kole sikebwa chebaibai. Kitien haleluya, ak kitien haleluya kelen. Haya. Kakibwa anyun en kokwet tugul. Kakobwa anyun sanikuk mama. Amu kichomin chebaibai iman. Kotam ne anyun sikiku rani. Ikose anyun sengosiekuk we. Kotam ne anyun kamama inye. Asai mureren ilap ketokoch. Kongoi anyun we moitanyo iman. Mwae ne chemengech rani. Mwae kole nyon inye iman. Mwae ne kaniset rani. Amu ichek chekisaun tugul. Lelen ne kama. Asai kabamwa, kabamwa chelolong. Kolutu nito, kole ne, kole woi. Itese logoiwek, logoiwek chemiachen. Iyoni ng'otumin. Amda kwenunyo. Ker anyun kwenunyo. Ketorwaita eku. Makiyana. Hey, hey. Ringan Eldo Records, Records. Kakibwa asikiamis cheminingo. Ringan inye chemnyoka. You look very cute. Hey. Yelele, yelele. Oringano. Ringan inye. Ringano. Chemnyoka. You look very cute. Oringan, ringan, chemining. Ringan. Ringan inye chemnyoka. You look very cute. Kakibwa asiketobun toek ra en betut. Ringan inye chemnyoka. You look very cute. Kimi yu asikebaorian chomyeng'wong. Ringan inye chemnyoka. You look very cute. Mami betut age neuni, neng'ung betut. Ringano. Si. Kachwalech boiboiyet kemi en gaa o. Ringan inye chemnyoka. You look very cute. Kachwalech, kachwalech ra boiboiyet o. Ringan inye chemnyoka. You look very cute. Tiendos taritik chemi soet o. Ringan inye chemnyoka. You look very cute. Tisendos moek amu betutab ra. Ng'alek ak boisioshek. Amu maikuye imoche achalwoken, achalwoken, achalwoken mising anegei. Kunotok asomin Maria neberot beriat tugul, malaikaisiek chetililen tugul, ak okwek tupchosiekchuk, asomwok Kiptayat. Kwerene cheptalel Kamuktaindet yo istoi ng'ukswok chok koitech sobondab koikeny. Kiptayat rirenech. Kristo rirenech. Kiptayat rirenech. nekibwote Ng'atutik kurget ab 6, 4 akoi 13. Mwae kole, okas, ee Israel, Kamuktaindet netoror, Kamuktaindenyu ako Kamuktaindet netoror ak ine, ak cham Kamuktaindeng'ung netoror, Kamuktaindeng'ung ak Kingakobwa ole mi tuyet, konyonchi inendet chito nekikutungchi inendet, ak kole, Kiptayat, rirekei werinyu amu ame iywek ak nyalili mising, ibutchin konyil ak konyil ma anan ko beek, ak kwamutchi kasubikuk ako maimuch kosob inendet. Kiwol Jesu kole, Ee ibinda nematinye kayanet ako mastaat, atepche ak okwek kot ko tianit, amuite kot ko tianit akobo okwek? Imutwa inendet. Kikerkong Jeiso oindet ak komanda eng inendet ak kosob weroto sait noto. Chuto chu sirutik che tililen chebo Kiptaindenyo Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Kikatkei biikab area hapa kufanya sala, na nakumbuka hiyo siku alipatia mimi kondoo namna hii. Angen ale, na nashukuru sana. Angen ale biikab kayanet kaeng. So kakibriefen kele bichu kobunu Ollessos iman anan lembech? Bunu Ollessos? Chepingen? Komo ou? Kacham chito nekolecho, une chebo oloto. That is good. Anyway, karibuni sana hapa St. Philip the Apostle. Kile ituitosi mara ya kwanza, mi ni Father Ken, wengi wamejua kama Father Chap Chap. Patiriot nebo koroni Australia. Asubi eng order nebo koetet. Ako kiasomani kora sukul nekikure Terike Boys. Sukulit kabisa nemong'u murenik quality number one, A1, A1 kabisa. Akot kiami koretab chorwenyu olinbo Ziwa, kikure Kapchungan, aibe ng'alechu kwok. Kasinyu ko a father ko asindikisan murechu, chutochu che aberuri, alyochini, ang'ete ak asochini. So ko mi family ng'ete Baraton, na tulienda mpaka huko. Ameche anwakit amu mameche anyere tum nebo chi. Islin fortune in any way. Siwezi, Father Chapchap komwa kole, lakini ngakoit kaburo. Amen. Ora kwa kwa. Three points. Tatare yoto, tuguk cheyoe chi. Roslyn ataingia tu kanisa letu la ACK. Anan komi reverend yu, anan ko ng'o, lay reader. Nyo yu. Singasoe isoe, nyo yo. Matabanu let in tisindet. Tebe yo kole. Bichu bo koroni lion koroini. Tindoi ng'al anan mi luget nyi Devo? Mi luget nyi? Nan tesin anyone tu. So, ngachamchamun kityo stanza agenge, amwoe ale aun choir practice. Sabo. Mache konai, mache konai ine, ngotichame, aragen, itatami, itatami mile, sikotesat. God is good. So kaimete nguni, uninyunyuzie maji, ak iwe noto, noto kebase mete. Lakini achame amu reverend ng'wong, Bishop, rafiki yangu sana, Daktari Paul. Anan ngot ko ni Metoli, kochame akine beekab baraka. Iman anan maiman? Kakere oin lechin kole this, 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 namna hii. Sikosop atondoiyenyu, ma ng'oliot agenge kityo sikolya. Yeah, exactly. Siko nobo Seventh Day ko achopchi nobo in, Acha mami jirani, kokoit. Ngot ko chamin lagokuk, kotoi kotiun kiy. Iman anan ma iman? Ngot ko chamin mzee neng'ung, kotoi kotiun kiy. Ngot ko chamin akot chitab kokwet, ain kotomo korio bai olinyo oli, kakere mayach nguni, ko mara korutochi chi age olin bo Aldai, ipkikochi bande ang'wan. Ngot ko chame jirani, ngolib Uasin Gishu kotom korio bandek, kolen am aeng, aam ata? Aeng. That's point number 1. Utamu wa upendo. Number 2, kiy nekikure nyoetab kat ko chilole, meche nyoetab kat kwai sora nguru. Abote biik cho kose takisir kokis anyochi kat, anyi nebo kwong'ut ruokse kembouno. Waelewan sine. Lakini ingen akwek chu omite safarit ni omi ni nebo kapchi. Nekakokoromit, ale abokwerchi 1 week sisek. Abokwerchi 1 week. Reverend, sijui kama wako wanaweka 1 week ya kunyamaza tu. Kiipchin boyot kimyet, kolugui kole murut, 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 mong'ololi, matuku. Anan cham ondei betusiek ata? Mi ke anan mami? Mi anan mami? Sisechu komi anan mami? Ameche ale yon kainetab Jesu. Mete chekindoi mute. Abala okwerchi lagok mute. Kole mang'ololi ane kasisikei. Kiole ane ng'olyochikei. Yes. Kainetab Jesu asoiwok rani ole we, Roselyn, wacha kunyamaza. Hujaikosea we, wacha kunyamaza. Kalen koakoitoi research, thorough research ne koayai. Kolecho nyoetab kat ketilei, makirwokyin. Makirwokyin. Makirwokyin nyoetab kat, amoche okas rani komie biik chomi yu. Nyoetab kat ketile kele kanyochi kat Sabela. Period. Malen tebeu, sitebeu, sikirwoch. Akoi kurwo ngot kesit nekoyoe makonot, kokoborie kesit age. Ingen akui nebo akui neng'ung kiakas kele kacham akui gogo nebo Sange nenyo olikinye kenyisiek kiche. Amu koyan neotau kirwoket. Otherwise msamaha tu unaamua. Ako ngokainyochi kat chi, nyikose kowisis muguleldang'ung. Ameche atare nebo let, mwoe ale mawendi koek keny. Ya tatu na ya mwisho, ukarimu. Muguleldab ayebindo. Yo ayebi chi age tugul, kokanyor nafas nebo iyapte kasit nekonin Kiptayat eng betutab tai. Kwatebe chi kityo ain ale, ameche, ak ameche tateb inye. Wakristo, kali bunyondit anan chorwandit? Atebekei, atebekei, kuri, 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 kuri. Ale nee? Nangala ake tore saa ngapi? Kali ngiro? Chorwandit anan bunyondit? Ameche akonok iwok. Ndekamoko kali, tebe ngicho biikab kokwetab Artake, chebo angot Fortune. Biikab kokwet tononse. Olesos. Yani mokurekei ak family lakini otononse. Iro, oyoe nee eng yu? Olionoti, motinye tuch, ak mbaron, ak makale chekituti akot. Lakini amu choronokab kai, mnaumia sasa kwa sababu ya hiyo. God is good, tuwapigie makofi hawa. Lakini ang bunik, kucho ni rahisi, mokoi nak rahisi. Bunikab kokwoni chebo kai, umiono tononse. Mami, yani kaumionso saa hii. Saa hii keng'ololi ko kasete ko safari age koba soko olin. Anan ko, yani kiaiwech Cheptalel. Ngoibu choto ak koi betutab rani bo madam ini, ko abile ngosumok eng kurgat. Koi kobwa biik cheng'etie Olesos anan ko chekabwa bitonobo Kerekut Masin. Konyokoruse koing'ung. Akotebe kole, ngiro oret newendi kamadam, keteben inyendet mwenyewe. Yeku signpost ke, alachi kole, ak iwe akoi yoto yo. Mungu awabariki sana, tusimame kwa sala zao. Ongesa akobo kurset. Kele Cheptalel Baba Kamuktaindet, kur lagokchok koek tisit asikobit koboisieun eng akweng'ung. Ak koenezan ng'olyong'ung. Asikobit konai chitugul ng'oliot. Kiptayat, kisomin ikaswech sautikchok. Kesa akobo korikyok. Kiptayat Cheptalel nesobe koikeny. Kakibwat taing'ung Jesu nenyo sikekur kaineng'ung. Kakinyalin bo Kamuktaindet amu inye nekikenin tugul. Kakibwat Kamuktaindet kele sikaikai akot chekimi korikyok we Jesu nenyo. Akot lagochu Baba Kamuktaindet chekakoituiye rani Baba Kamuktaindet. Ko kakurin we Jesu nenyo ale sindochi ak iletchi we Baba Kamuktaindet. Mami kiy netemenen we Jesu nenyo. Kiptayat, kisomin ikaswech sautikyok. God found me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, Songa mbele sasa, nataka mkuje mbele. Songa mbele. Sasa, Kila mara ananifanya smile, namuwaza yeye tu, anaiweka roho yangu juu, ana utoto tu. Sema uzuri ananipa asali, mimi nailamba tu. Na penzi letu ni kama sumu, naulize kama sumu, hata akinuna, bado napendeza mchumba, nikimwona ananichuna, usinione. Shika DJ, shika DJ, shika DJ. Basi nani anatoa? Alak Bomasin. Bas ko en chu okere chu ko sigik. Sigik chebo Chebiwot kobwa tai. Kotyech kakwautiet agenge. Bas chu okere chu ko sigik chekasiku Chebiwot. Bas boto ng'weny. Akere ngot Barnaba kabano. Bas. Chuto chu kekure achek mama. Kokurenech mama chito age eng yu. Kunitoni. Bas. Otilia kole kityo makomi uhusiano age tugul. Kimokwo tugul nemie. Sanda nabo tech kong'wong ak korib sigikwok. Achek kongoi. Mami ng'olyo neketindoi ne sire kemwa kongoi. Karibu nyumbani. Kaka. Sitanyekeng'alal tun ya kwamba Kararan obwa eng betutab rani so chomchi sigikwok konaikei ak keam koito kobet kouni. So pongezi Sandana ak Chebiwot. Bas, ko ng'oliot nerubei ko kimakwok atebet nemie. Yemakakochomwok kanisoshechu oeng'u, obe kong'wong, otebi nemie, okilgei eng boisionik, ngoberurok Kamuktaindet, oboisie kot mising. Kiberurwok lagok, otestai, otech kong'wong, orib sigikwok, orib kokweng'wong ak kaniseng'wong. Ng'oliot ko no, kakiro kaniset komite umama. Ako mi kapsandana, ko kakemwaiwech, ipkemwaiwech kaniset. So bonamgei, oba kanisa, otech kanisana, otech kokwono. So pongezi. Tunawatakia mema. Kararan. Abatuloni, Roslyn is my colleague. Roslyn, karibu. So, nesire tugul, kechame Jeiso. Nebo aeng aleni Roslyn, kaiwe kong'ung. Ane akine kotokuaniu kot, atinye kenyisiek 2, and I'm enjoying. Celebrate. So, I encourage inen akine ale karibu to the club. Everything will be okay. So, kule Kipsinende, mimi ni Caroline, accountant. Karibu. So, inai kekurenon Nancy Martin, trainer. Nebo tai, akotok tugul eng kainetab Jesu Kristo ale chamgei. Eng kainaik chuk kekurenon Emmanuel Kipkosgei arap Korir, trainer, Building and Civil Engineering. Kora, Roslyn, ko sai ko chitnyu nebo kokwet kong'etegei nguni. Also, they are family friends chechok. Kongoi. Bwana asifiwe. Kainutik chuk ko Sheila. Abu komostab Kericho Kipchimchim. Roslyn ko my trainer. Asifiwe. I'm Phyllis Otieno. She is my friend. I'm also a trainer. Like the moon and the sun, she is worth more than gold. Like the stars in the sky, she is worth more than diamond. Woo! She is worth more than silver. Special kind of woman. Kainetab Kwanda nebo werit, nebo Atondo werit. Amen. Cheptalel Kwanda, cheptalel werit, cheptalel Atondo werit. Kakibwa taing'ung sait neb koraki. Kisomin iberurwech chakula chemi tainyo, sikiam kalyet koboto kongoi eng kainetab Jesu Kristo ne Itindenyo. Amen. Kainetab Kwanda nebo werit, nebo Atondo werit. Oh yeah. Imama ya bwabwa ya. Yeah. Ngozi Chukwu bụ nke ya. Oh no. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. She is very strong, a woman of dignity. She is prayerful, a woman of substance. She is so blessed, her beauty na evidence. Ogoni dị mma, na kwunu dị ya n'iru. Obi dị ya, yeah. Ugegbe oyibo nwanụ. Oh no. Nwanyị manarị ya, onye ọma m, si mụ jisi ike n'ọlụ, emesi ọ ga-adị mma, ịma mma ya bụ agwa ya. cheptanyun, amu isin kingonyo Kipsinende ko kiami olindo nyatach. Ako kokamete eng olindo. Eng yuto akase kele kakosubwo as konyo Ollessos.